Сарытюсчюле хар эртден сайын къолунда да сумкасы бла школгъа бара тургъан устазны кёрюп тургъанлы 55 джыл болгъанды. Аны кёрмеселе, не болду экен деп къайгъырадыла. Ол а, Сарытюз элде къой эсенг, Джёгетей районда да, тап республикада белгили адамланы бири, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы эмда журналисти, Россия Федерацияны джазыучуларыны, журналистлерини союзуну да члени, Россия Федерацияны халкъ окъууну айырма устазы, джамагъат къуллукъчу Доюлланы Муссаны джашы Абдурахманды. Абдурахман миллетини керти уланыча ишлеген, джашагъан джеринде сый-махтау да таба, джамагъат ишлеге таукел къошула ишлейди. Ол 1937 джыл Сарытюз элде туугъанды. Гитчелигинден огъуна устаз болуп ишлерге нюзюр этип, ол заманны тёлюсюча сюргюнде къазакъ тилде окъуй орта школну тауусхандан сора, ол школда комсомол комитетни секретари, учкомну председатели болуп талай джылны ишлегенди. Ол заманлада огъуна школну къабыргъа газетини редактору болуп да тургъанды. 1959 джыл Къарачай шахарда устазла хазырлагъан институтну миллет тил бла адабиятыны хакъындан факультетине кирип, баш билим алады. Аны бошагъан джылда огъуна Ставрополь шахарда педагогика институтха киреди да, анда география факультетни тауусады. Сюйген элинде школда 55 джылны устазлыкъ этеди. Асламысына географиядан дерс берсе да, ана тилине сюймеклигин да ташламагъанды. Миллетин да, миллет тилин да керти кёлю бла сюйген сыйлы устаз анга джюреги бла берилип, джаш тёлюню да ол ашхылыкълагъа юретип кюрешеди. Абдурахман кеси окъутхан джашла, къызла бу сагъатда аны бла бирге устазла болуп ишлейдиле. Тамада устазларыны юлгюсюнде бардырадыла дерс бериуню да. Ол окъутхан сохтала уллу окъуу заведенияланы бошап, бирер иги джерде урунадыла, онглу адамла богъандыла. Абдурахман Мусаевични мен туугъандан бери школда ишлейди, аны коллегасы да болуп, бирге 40 джылны ишлегенме мен да. Абдурахман Мусаевичсиз элде бир игилик, бир къууанч не болмагъанча алда бир огъурлу адамды. Кече арасында джашла бла спорубуз зат болса, анга звонить этип, эринмейин айтып тургъан бир аллай огъурлу, грамотный адамды. Ол этмеген иш Сарытюзде къыйын болмагъан бир зат болмаз. Хар затны тындыргъанлай, хар затха неме этип турады. Бир огъурлу адамды, сыйлы адамды, хар кимге да сый берген, Аллах сюйген бир адамды. Доюлланы Муссаны джашы Абдрахман мени устазымды. Мен школда окъугъан сагъатда да ол бизге къарачай тилден бергенди. Бизни бек иги халиге юретгенди, адеп-намысха. Андан сора да мен 1994 джыл школгъа ишлерге киргенме. Школгъа ишлерге киргенимде Абдрахман Мусаевич юретген ыз бла барыргъа излеп, талай джылны къарачай тилден устаз болуп тургъанма. Устаз болгъан сагъатда да сорур затыбыз болса, дерсни юсю бла Абдрахман Мусаевичден не заманда да болушлукъ тапханлай тургъанбыз. Ол ачыкъ адамды, иги адамды, ашхы адамды. Элибизни ичинде да, школубузну ичинде да биз аны бла махтаныргъа болурча аллай бир онглу адамды. Андан сора мен бусагъатда гитче классладан устаз болуп ишлейме. Абдрахман Мусаевич пенсиягъа кетгенликге да, бизге бюгюнлюкде да къарачай тилден устазла болсун, алай болмайын, гитче классланы окъутхан устазла болсала да, барыбызгъа да, соргъан затыбызгъа да болушлукъ этгенлей, ишибизге да къарагъанлай, хаманда да бизге ол болушлукъну этип турады. Биз анга кесибизни разылыгъыбызны билдирирге излейбиз. Аллах саулукъ берсин, кюч, къарыу берсин, туудукъларыны да кёрюп, аланы игиликлерин да кёрюп, элибизге да хаманда да, ма былай айтылгъанлай, 100 000 джыл болса да, Абдрахман Мусаевични аты айтылгъанлай турсун деп, ол затны тилерге излейме мен анга. Арт джыллада къарачай тил бла маданиятдан олимпиадалагъа Доюн улу хазырлагъан сохтала къошулуп, ондан асламысы биринчи, экинчи орунланы алгъандыла. Бир санагъатда, артыкъсыз да школда аллай бир заманны ишлемеклик къыйынды. Алай а Абдурахман ишни тынчын сайлагъанладан тюлдю. Ол сабийлеге дерс бере, ала бла бирге тил байлыгъын ёсдюре, сакълай ишлеген устазладанды. Бир-бир сабийле ана тилибизде салам берирге тартынадыла, кесибизча сёлеширге джунчуйдула. Абдурахман окъутханла уа, классда болсун, орамда неда башха джерде болсун, къарачайча саламлашадыла. Кеси тилинде сёлеше билиу къайсы бир халкъны да адамына сыйды. Бу сагъатда пенсияда болса да, сюйген школуну ишине тири къошулады, аны тюрлю-тюрлю мероприятиялагъа чакъыргъанлай турадыла. Сабийле, ма бюгюн бизге къонакъгъа бизни багъалы устазыбыз, бизни бла 55 джыл ишлеб кетген устазыбыз келген, Доюлланы Мусаны джашы Абдурахман келгенди. Ол мени да школда устазым болгъанды, бек сюйген устазым, наставнигим. Бизни кёб затха юретгенди ол школда окъугъан кесегибизге. Адебге, намысха, тилибизни билирге, бир-бирибизни сюерге. Биз да, ма ол бизге юретгенча, мен да къолумдан келгенинча сизге юретеме адебибизни, намысыбызны, бир-бирибизни тутаргъа, джакъларгъа. Келигиз, бизге келген устазыбызны бирден алгъышлайыкъ. Алгъы бурун былайгъа джыйылгъан устазланы, сизни барыгъызны да 2019-чу, 2020-чы джангы окъуу джыл бла алгъышлайма. Кесигизден уллула, ата-ана, устазларыгъыз къалай юрете эсе, ата-ана уа эсигизде аман юретмезлигин билесиз. Аны толтурургъа керекди. Борчугъуз окъууду. Не да этигиз, бил, тилинги сюй. Ана тилин сюйген ёмюрю джарсырыкъ тюлдю. Магъана андады. Дерсле бергенни тышында да Доюлланы Абдурахман элде джамагъат ишлеге да тири къошула джашайды. Джамагъат ишлеге къошхан къыйыныны юсюнден айтсакъ а, ансыз элде уллу магъанасы болгъан бир иш да этилмейди. Арт джыллада Ёлюмсюз полк чыкъгъанлы, школну сабийлери, сау болсунла, устазлары, сабийле, ата-аналары, ма былайда 165 адамны тапханларына кёре картларын, картын табылмагъанны да, тукъумун, къайсы джыл кетгенин, къайсы джыл ёлгенин, туугъанын джазып, агъаччыкълагъа бегитип, 9-чу май кюн орта орамла алып чыгъып, айланып, къайтып келип, митингден сора коккаларын да салып, бир да бек кюрешелле. Сау болсунла аны юсюнде. Муну ариулап турмакълыкъ ай сайын ариулайла. Къышдан сора ай сайын. Ханс джаугъанлай ёсед да къалад. А туура элни ортасындады. Ариу кёрюнюрге керекди. Къыйынлары бир долуду аны юсюнде. Абдурахман Мусаевич, сиз Къарачай-Алан халкъ джамагъат организацияны членича кёп джумуш баджарасыз Сары-Тюз элни ичинде. Бюгюнлюкде не бла кюрешесиз? Энди ма бу сагъатда биз анга тамадалыкъ этгенли бир 5 джыл болад да, ма ол биягъында кёргюзген аналагъа аталгъан эсгертмени салдыкъ. Андан сора биз джарыкълыкъ юйню джангыртыуну юсюнде правительствогъа дери джюрюп, аны этерге кюрешдик. Былайда амбулаториягъа къошакъ неме этерге себеплик этдик. А бу сагъатда энди артыкъсыз да быйыл тамада бла да джаш адам, джангы адам келген. Айтхан затыбызгъа чырт да огъайы джокъду. Элге этилген затха адам огъай дерге боламыды деп бек кюрешед. Сау болсун анга да. Детсадны джазаргъа къалдыкъ да, детсадны правительствону, къралны проектине кийирип, ол башлагъанларын чачып, ишлеп башлагъанла, бек аламат иш боллукъду. Суу бла ёмюр баджаралмай кюрешебиз. Ма бу къартланы тамадасы барысын да алып, районнга эки кере баргъанбыз, Лайпан улугъа. Бу джанында тамадалагъа. Бизни эл Джуутай аягъына къарайды. А суула Къарачай районнга къарайла. Сора ортада биз инджилебиз. Ол джери ючюн кюрешед, а была да эл аныкъы тюлдю. Ол да бизге алгъынча къарамайла. Ма ол затла бла кюрешебиз. Доюлланы Абдурахманны устазлыкъ ишинден хапарлы, джамагъат ишледен тирилигин кёрген элчилери бла къуллукъчу къауум аны адамлыгъына, болумлугъуна тыйыншлы багъа бередиле, сыйлайдыла. Келген джылдан бери таныйма, сабий сагъатымдан. Бу сабий, экибиз да бир-бирден алай уллу кетмейбиз. Бу школда мен да кърал ишде. Мындан окъуп бошагъан сора окъуугъа кетди. Андан ол немени бошагъандан сора ма ол кюнледен бери башлап бир-бирибизни таныйбыз. Ма былайда учитель болуп ишлейди. Менде да тёрт сабийни окъутхан. Аллахха шукур, бары да иги неме этелле муну юсюнден, Абдрахманны юсюнден. Мен да тюбеген джерде Аллах мынга кёп джашау берсин, насыплы болсун деп, мен да тилегими тилейме. Мен 70-чи джыллада былайгъа ишге кел дейдиле, къобуз согъа билгеним ючюн. Манга да 18 джыл. Келеме, мен къуру къобуз согъарыкъма деп турсам, былайда райком партия бла ол заман эди, алай ишлеген заман эди. Къуру къобуз бла къаллыкъ тюйюл кёрейем, плакатла джазаргъа керек болады, таулагъа чыгъаргъа керек болады, ийнек сауучуланы юсюнден джазаргъа керек болады бизге. Сора манга къыйыныракъ тиеди, джаш адам. Абдурахман Мусаевич былайда ишлейди, ол сагъатда школда ишлейди. Къойчуланы Зейтун, джандетли болсун, бир да бир аламат адам, аны бла ишлеп башлагъан эм биринчи. Зейтун бла Абдурахман да уллу шохлукъда эдиле. Аны себебинден Абдурахман мени бла танышады. Мени да сюлдюрюм тюшюп, къайдан эталлыкъма мен аллай затланы, аллай ишлени деп тургъанлайыма, айтады: «Ай, аман къыз, — дейди, — сен алкъын джангы башлагъанса ишни, джангы джашап башлагъанса, сен ишден къоркъаргъа боллукъ тюйюлдю, юренейим дерге керекди санга. Мен сени юретейим», — деп, биринчи плакат, перону, ручка бла Абдурахман Мусаевич тутдургъанды къолума. Менде бек уллу къыйыны барды. Артда уа къарасам, саулай элде къыйыны. Ол билмеген джокъ. Элни къуралгъан кюнюнден башлап, ма бюгюнюне дери къууанчы да, бушуу да, насыбы, джарсыуу, барысы Абдурахманны бойнунда болгъанча ма алайды. Абдурахман Мусаевич элини керти адамларын, элге къыйын салгъан адамланы бек сюеди, аланы сыйларын бек кётюреди, джазгъан этеди. Аланы юсюнден унутулуп къалмазча атлары туудукъладан туудукълагъа да барып турурча, аллай бир къыйын салгъанды. Ма бу эллени кюнлерин этебиз да, ол байрамлада богъан ауурлукъ аны юсюнде богъанча, аллай бир къыйыны барды. Не сууукъ демей, не исси демей, мени да къошаргъа кюреше эди биргесине. Ары барып, анда адамларыбыздан хапар джыйып, бери келип, мында адамларыбыздан хапар джыйып, саулай республиканы ичинде айланып, арыгъан джокъ, талгъан джокъ, кишиге тынчлыкъ бергени джокъ. Ма алай айланып, элни 80 джыллыгъына бек аман уллу, саулай республика джыйылгъан бир байрам этдирген эди. Аны юсюне хар байрым кюн сайын элни болумлу джашларын, акъыллы джашларын джыйып, мен да къагъытчылары, хар байрым кюн сайын хар бирине борч берип, джумуш берип, экинчи байрым кюннге аладан отчёт алып, къагъытларыбыз, папкаларыбыз джыйылып туралла, кёргюз десегиз, кёргюзюрюкме. Элге, элни джанындан элге этмеген джумушу къалмагъанды. Джашлагъа да этдиргенди, кеси да этгенди. Ата керек болса, атача оноу соргъа боллукъса Абдурахман Мусаевичге. Къарнаш керек болса, къарнашлыкъ этерикди. Билек керек болса, билек, тенг. Не джаны бла да, не джаны бла да Абдурахман Мусаевичге баргъа боллукъду адам, эринник да тюйюлдю, игилик этерге бек сюеди, халалды. Мен бек аман разыма. Абдурахман Мусаевичге бек аман разыма, эл да разыды, эшитип турама, билип турама элни акъылын. Кесим деп алгъа чапмагъан, башхаланы сыйларын кёлтюре билген Доюн улу асыл халиси бла мутхуз болмазлыкъ махтау тапханды кесине. Керти къарачайды, керти адамды, уллу билими болгъан адамды, миллетине уллу къарыу салады, болушады. Къарачайланы халкъда джумушла этеди. Аны эм уллу джумушу ол тарих бла кюрешеди, миллетини тилин тас этмезча, тилин юретирге кюрешеди. Аллах разы болсун анга. Аны тышында алайда Сарытюзде, школда да, ол эсгертме салыннган джерде да джумушха къарайды. Алайын былай атып къоймайын, хар затына къарап, джарашдырып турады. Аллах разы болсун, кёп джашасын. Саулукъ Аллах берсин. Энтда узакъ джылланы миллетин къууандырып джашарча Аллах насып этсин. Республикада белгили адамларыбыз кёпдюле, интеллигенцияны ичинде джазыучула, устазла, врачла, къайдам, анга кёре, аланы бири белгили Доюлланы Муссаны джашы Абдурахманды. Абдурахманны эртдеден бери таныйма мен. Абдурахман керти деменгили адамды, белгили адамды, миллет таныгъан адам. Эртдеден бери газетде да басмаланады, хапарла да, назмула да джазады. Кеси кёп студентлени, кёп сохталаны окъутуп чыгъаргъанды. Аны кёп адам сыйлайды, биледи. Абдурахман хар затха джаны ауруп, къыйналып тургъан адамды миллет ючюн. Сёз ючюн, газетни юсюнден, телевидениени юсюнден, радиону юсюнден, башха затланы юсюнден хар заманда къайгъыргъанлай турады. Алай-алай нек болду, былай-былай нек болду деп. Иги зат чыкъса да, аны да тынгылап къоймайды, аны да айтады. Биз кёп чакъырабыз Абдурахман Мусаевични кесибизде мероприятиелагъа, библиотекагъа. Келип, сёлешип, хапар айтып, бизни джумушубузгъа да болушуп, ма алай кёп керек этеди. Абдурахманнга кёп кючлю саулукъ, насыплы джашау, къууанч, юйдегисинден къууанырча, миллетден къууанырча кёп джылланы энтда къууанч бла джашасын деп ма алай тилейме. 1957 джылгъа дери Джамбул областьда Талас районда чыкъгъан «Сталинни джолу», «Энбекши колхозчу» деген газетледе статьялары басмаланнганлай тургъандыла. Халкъны бла бирге Кавказгъа къайтхандан сора да ол газетле бла байламлыкъны юзмей турады Абдурахман. Доюлланы Муссаны джашы Абдурахманча адамла халкъыбызны дагъаныдыла десек, биз джангыллыкъ тюлбюз. Мен хар заманда Абдурахманны кёрген сагъатда, аныча аллай уллу юлюш къошхан халкъыны айныууна, школ джашауна, журналистикасына, джазыучулукъ джолуна, хар заманда Джанибекланы Сосланбекни, ёмюр-ёмюрю Учкулан школда директор болуп тургъан, аны бла бирге Къарт-Джурт школда директор болуп тургъан Ёзденланы Абакарны, ма аллай онглу адамла бла бир сафда кёреме мен Абдурахманны. Абдурахман ёсюп келген джаш тёлюге берген джюрегинден юлюшю ол ёмюрде да унутуллукъ тюлдю. Не ючюннге аллай адамлалла адамны адам этген, тюз джолгъа салгъан, ёсюп келген джаш тёлюге юлгю болгъан. Ма, кёп болмай 80 джыл толгъан эди кесине да, бу сагъатда бир кесек атлагъан да болур. Алай болса да, ийнанамысыз, аллай адамларыбызны 100 джыл толгъанларына джыйылып къууанч этген бизге барыбызгъа да сыйды, барыбызгъа да ашхылыкъды, игиликди. Не ючюннге десенг, аллай адамлагъа биз сый-багъа бере билмесек, ол сагъатда Чингиз Айтматов айтханлай, биз манкъуртла болуп, кимден джаратылгъаныбызны, ата-бабаларыбыз ким болгъанын эсгермегенлей, дуниядан эрип кетген этерикбиз да, Аллах ол кюнлеге бизни джетдирмесин. Хар заманда Абдурахманча адамларыбыз аллыбызда барып, миллетибиз айнып, джашнап, этген муратларына джете, бу уллу Эресей къралыбызны ичинде энчи орнун алып, сау дуниягъа атын айтдырырча болсун халкъыбыз. Бизни эллерибизде Къарачайны бурундан келген адетлерин иги билген, халкъыбызны узакъ ёмюрледен келген тарихинден хапарлары болгъан, джаш адамлагъа эс тапдыргъан акъылманла аз тюлдюле. Аллай адамлагъа не соруунг болуп берсенг да, тыйыншлы джууап алаллыкъса. Аллай огъурлу, эсли адамланы бириди Доюлланы Муссаны джашы Абдурахман. Ол акъыллы, билимли, адепли, намыслы адамланы бири болуп къалмай, чыгъармачылыкъ иш бла да кюрешген фахмулу адамды. Аны тышында да халкъ, джамагъат ишлеге таукел къошулгъанлай келеди. Эсимдеди, бек эрттеледе огъуна аны башламчылыгъы бла Сари-Тюз элде онглу адамланы эсгериуге аталгъан джыйылыуланы бардырылгъанлары. Абдурахман чакъырып, аланы бир къауумунда мен да болгъанма. Ол ашхы ишин ол бюгюн да бардыргъанлай турады. Анычаладыла халкъны тутуругъу, дагъаны да. Аллай адамланы джашаулары башхалагъа юлгюдю. Бу сыйлы, аламат адамгъа таза джюрекден кийик саулукъ, насып теджей, дунияда джашар кюнлеригиз сансыз-санаусуз кёп болсунла дейбиз. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу, Къарачай-Черкес Республиканы, Эресейни культурасыны махтаулу къуллукъчусу, Къарачай-Черкесияны эмда Ставрополь крайны биринчи профессионал драматургу, прозаик, поэт Аппаланы Добайны джашы Билал Абдурахман бла кёпден бери шохлукъ джюрютеди. Абдурахманны мен институтда студент замандан бери таныйма. Ол бир джерде терс атлам этгенди, айып алгъанды, къайдам, тапсыз сёлешген зат деп эшитмегенме мен ёмюрюмде. Иги адамды, огъурлу адамды. Айырып айтырча, шартларын кёргенлей, алай болургъа излегенлей тургъан заманларыбыз да болгъан. Сёз ючюн, ана тилни сюймеген киши джокъду. Ангы болгъан адам ана тилни сюймей болмайды да. Алай а туура аныча ана тилине берилген, аныча иги билген сан бир адам барды къарачайлыланы ичинде. Кеси билген бла да къалмай, джаш тёлюге билдирирге да кюрешгенлей, ма, ёмюрюн ашырып барады. Аны мен бек иги халисине санайма аны. Творчествосунда баш магъана бергеним, ол эли бла элчилерини юсюнден джазгъан затларынады. Сёзден, сен, мен, къайдам, бир къауумла таныгъанлыкъгъа, болгъанлыкъгъа Сары-Тюзде. Аны кёрмегенле да бардыла да. Абдурахманны китапларын окъусала, Сары-Тюз бла шагъырей болалла. Аны адамлары бла шагъырей болалла. Ол да мен оюм этгенден бек уллу ишди. Мен кёп кере тюбешеме, аны бла сёлешебиз. Сары-Тюзню кесини ата юйюне санайды. Адамларын да эт джууукъларына санайды. Анга кёре къарайды алай. Барыбыз да ма алай болсакъ, мен сыртынга, джашауда иги тюрлениуле болуп барлыкъ эди. Уяда нени кёрсе, учханда аны этер дегенлей, Абдурахманны юйдегиси да ол сайлагъан джолну барады. Къызы Белла устазлыкъ, усталыкъны сайлагъанды. Атасы окъугъан институтну тауусуп, Правокубанск посёлокда школну сохталарына къарачай тил бла адабиятдан дерсле береди. Джашы Азамат да устазлыкъ институтну тауусханды. Абдурахман насыплы ата, къарт атяды. Аны тёрт туудугъу да барды. Белла, ма атанг хаман кесин элге, школгъа, джамагъат ишлеге берип турады. Сизге аны джылыуу джетемеди, къалайды бюгюн къарт атяча? Иги да джетеди, къарт атача, атача да кёп затха юретген, бюгече да кюрешгенлей турады, юретгенлей. Ишимде аны ызы бла баргъанма да школгъа мен да. Бюгюн бюгече да анга соргъанлай ишлейме. Мен айтмасам да, эл биледи аны адамлыгъын да, халисин да, кесини. Сау болсун эл аны сыйын кёргенлери ючюн. А юйде не бла кюрешеди? Юйде да китапла джазаргъа кюрешеди, ишде бошагъан заманында китапла чыгъарады, элни юсюнден джазады. Юйде да тынч турмайды, ишлегенлей турады. Бир минутун ашырмайды бошуна. Кюрешеди, джазады. Ма бусагъатда да, муну аллында Къуран китапны кёчюрюп бошады, джазып бошады. Андан сора да кюрешеди, Доюлланы юсюнден да джазады. Элни юсюнден да кюн сайын джамагъат ишлерине къатышханлай турады. Бек сюеди элни атын айтыргъа, хар джерде да чыгъарыргъа излеп турады. Доюлланы Абдурахман аламат устаз болгъандан сора да белгили джазыучуду, аны ариу бай тил бла джазылгъан чыгъармалары къарачай поэзиягъа да, суратлау прозагъа да уллу юлюш болуп къошулгъандыла. Аны бла къалмай, окъуу китаплада 1-ден 8-чи классха дери ана тилден, грамматикадан да 5-чиден 7-чи классха дери, кесини чыгъармалары уа 1-чи, 5-чи, 8-чи классланы окъуу китапларына киреди. 11-чи классда джигитибиз Къасайланы Османны юсюнден джазгъан китабы школ программагъа салыннганды. Абдурахман Мусаевич элни, джамагъатны джумушу бла да къалмайын, юйде джумуш этгенигиз бла да къалмайын, китабла джазасыз. Сегиз китабыгъызны билебиз. Андан сора да бусагъатда кюреше турасыз, элни юсюнден да, Къуранны да кёчюргенигизни да эшитгенбиз. Энди джыл келгенликге джюрек тохтамайды, кюрешебиз. Не да болсун, ызыбыздан келген тёлю, аллында ёсгенлени, аллында кетгенлени не этгенлерин китабны юсю бла билмеселе, биллик тюлдю. Ала къалсала, бири болмаса, бири окъур деб, китаб бла кюрешебиз. Кёбюсюне бусагъатда учебникле бла кюрешеме. Бир 7-8 джылны мындан алгъа Къарачай газетни ичине вкладыш этиб, статьямы чыгъаргъан эдиле. Бир да уллу джаратдыла, кёб адам да джазды аны юсюнден. Китабланы чыкъмагъаны, школлада окъуу керекле джетишмегенлерини юсюнден. Вкладыш толу эки бет бла чыкъгъан эди. Анда хар классда къаллай бир джазыучу барды. Аланы чыгъармаларын окъур ючюн окъуучу къайдан табаргъа керекди? Сёзню къысхасы, ма аланы юсюнден джаза-джаза турдум, бир юч-тёрт кере да джаздым. Доюн улу туугъан Сары-Тюз элини тарихин да иги биледи, аны тинтиб, кюрешиб турады. 1923 джылдан Къарачай кёчгюнчю къаллай бир джашагъан эселе сарытюзлю, аны юсюнден джазыб тургъанбыз. 24 джылдан къуралгъанды Сары-Тюз, школа джыл болгъанды, ол тамадалыкъ этгенди, бу былай этгенди деб. Аууздан джазгъан, биреуню айтханындан джазгъан, эшитгенден джазгъан, неда анга да ол джазгъан адамны къошханы ачылыб къалады къачан болса да. Хатуев Рашид Москвадан, Краснодардан архивден аллай бир материалла табыб бергенди. Къалай сюйсенг, алай Сары-Тюзде ол Джанубайны юсюнден бир джангыз, ну, бир джангыз сёз джокъду. Кимле этгенле, Сары-Тюзню ким къурагъанды, 1 метр джерге, къралны джерине узалаллыкъ тюлсе. Артыкъсыз да Сталин заманында аллай ишгъал этгенлерин билесе. Чеккуланы Бекир джер комиссияны тамадасы болгъанды областда, джангы къуралгъан областда. Областны тамадасы Гюрджюланы Къурман болгъанды. Аджиланы Аубекир, Хайбат Аубекирни атасы. 22-чи, 27-чи джыллада Красногоркада, юйдегиси анда джашаб, Хумара округ болгъанды былайыны аты. Къарачайда беш округ болгъанды. Хумара округну тамадасы болады. Ишге ат бла Красногоркадан, Чайныйде джашагъан, былайы бла ётюб джюрюб турады да, областда къуллукъда болгъанында Бекир былагъа, газетде джазылыб турады. Мен джазмагъанма. Бизге дери джазылгъан газетде. Былайын не заманда да кёзюбюз илиниб тура эди. Ычхындырмазгъа керекди, былайда эл къураргъа керекди, дейди да, комиссия иеди. Аны да келелле да, Аубекир да, Бекир да, былайын алыргъа деб, бёлюб, Гюрджюлугъа берелле, джазылыб тургъаны архивде. Гюрджюлу да 1924 джыл исполкомну джыяды да, бегим чыгъарады, Сары-Тюз элни къураргъа деб. Вот аны бла келеди да джазылгъаны. Ол сагъатда Джанубай да, дейди, къая тюбюнде Чеккулары, андан сора Къойчулары, Токълары, Абайханлары, Абайлары, Салпагъарлары, ол къолундан келген бай къауум бла къая тюбюн алыб тургъанла арендагъа. Алайда Джанубай келеди. Джанубайны Байуллары деб бусагъатда да Сары-Тюзде ат барды. Ол да алайдан тюшеди да, элге келеди. Джанубайгъа сора была ёгюзле да таб да, орамланы тартдыр деб, ол ишни салалла. А Джанубайны джашы ол сагъатда 24 джыл болгъан, бандитизмге къаршы бёлюмюн тутады ол исполкомну. Аны сёзю да ётеди сёзсюз. Сора атасы былайда элни бичиб салады. Элни къурагъан, айтама да, бегим чыгъаргъан Гюржюлю, анга былайда эл болургъа керекди деп, жерни алып, неме этген Чеккуланы Бекир, Ажиланы Аубекир. Къарачай-Черкес автономия областны 70 жыллыгъына Гёчюалан Жагъапарны статьясы барды, бир бетин жазып. Анда бек ариу жазып турады, Жаныбайны не этгенин, ол ючюсюню да элни къурагъанда къаллай къуллукълары болгъанын. Энди сизни китабыгъыз Сары-Тюзню 95 жыллыкъ юбилейине чыгъарыкъмы? Чыгъарыкъды. Электронный. Электронный ачха табып китап эталмагъаныгъыз ючюн болады, не? Не бар? 55 жылдан аслам заманны бир ишде къаджыкъмай уруннганы эмда журналистика бла адабиятда жетишимлери ючюн «За доблестный труд» деген эки медаль бла саугъаланнганды. Уллу Ата журт къазауатны хорламына аталгъан медальладан экиси жасайды жигерни кёкюрегин. Хурмет грамотала бла дипломла уа сансыз-санаусуздула. Доюлланы Муссаны жашы Абдурахман жашауунда эм уллу саугъагъа миллетини ыразылыгъын санайды. Анга ыразы болгъанла, сыйын мийик кёргенле кёпдюле. Аланы ичинде кеси окъутуп, жашауну уллу жолуна чыгъаргъан жюзле бла саналгъан жаш адамла да, сюйюмлю элчиле да бардыла. Ала бары да ушакъ баргъан жерде «бизни Абдурахман» деп сёлешедиле. Ол а Доюн улуну муратына жетгенине шагъатлыкъды. Мен кесим да Сары-Тюз школда окъугъанма. Доюлланы Муссаны жашы Абдурахман географиядан дерс бере эди. Терен билим бериу бла къалмай, ариу халиге, адетге, адепге юрете эди. Багъалы устазыбыз, энтда сизни уллу билимигиз, бай иш сынамыгъыз жаш тёлюбюзге юлгю болуп, ёмюрледен келген ашхы адетлерибизни юретиуде, аны байынытыуда, сакълауда жамагъатыбызгъа терен къуллукъ этеригизге ышанабыз. Кёп жылланы рахат жашау эте жашагъыз дейбиз.